Hérna inn í heildsölu sem lokuð, það hérna þessi að geyma fyrir okkur frosinn fisk. Hún aðeins með svona smá hérna. Og náttúrulega þorsk. Hver ekki með þorsk? Bara stóra. Einhverja ugga hérna og þorsk. Og sæbjúgu. Og abalón. Og eitthvað meira og uggar og svo dýrar í sæbjúgu og svo abalón og svo sæbjúgu. Þetta er flott sko.